Boro atum tanon ke religion kut dopo. Mate alang tum religious ke practice dhorom hedi. Chokli chopi do pun ajar sai pun amethang boro khai tum ateng si kut bang dopo. Lake boro tum a religion a kut lo. Lake bathau religion ko alang tum chipu ateng pen. Lake Amit Shah home minister pen si pangdak pon lo. Tangte non itum Karbi tum la sona kut phanche songbong lo. Mate itum Karbi tum la son religious kut chelong nangji a rights doma Karbi tum ta. Ili tum Karbi tum lang nam serang North East adang pen nili lang tarlip lab lo dhorom kangcho ke itum Karbi atum an chobon pu tribal ang bong ke ilun ke kan na lo choki chopi jo pen nang lo itum engcho nai lo Karbi tum kachar hei bana jo thom ni thom kachar hei laki isi ramen book kitab purhi let an so se pu bang research pu teng pute itum kachar hei kitab le tok lo pute ki kan bana red nong ching bidang lo ason ason kan do pik nituma culture bang ingcho pik hanya North East a tribe sang pong lang nam lo bute North East tribes tong lang nam lo bute dak 150 plus so se tribes do khai so chi Karbi tho matak tho Bodo tho Dimasa tho Kuki tho Ma tho Mizu tho Paite tho Waipe tho la son do pik tribes adi I state ting on the tribe do pik sira song bo mena no tum Karbi tum ingcho nai lo nang tum tha nang tum jung cema thara lang tha Karbi tum khai halo kangcho nai tang te tum pini ani ta religious a kut bang chelong tek te people lo koma lo ka che song se det la pen ko son se ka che song po ke bang yer ni la lo non bo thau religion pu next asen sas pan ke bodo man ke bathau religion ba akot people po la pen tu man ke Hinduism a sex pan black people Hindu andar puri relo alaman ke tang te tum Karbi tum na son dulpo ma la pen che song bom lo ma Bodo tum kona men sila so idea mate inspiration ke long lo mate isi exam po ho isi election itum tala so hormu nangji bu kona pensa tum idea ken molo bre lingayat akhai do la kena lo Karnataka lo la tum tala son che song bom si la son akut chelong lo Hindu adhorom pen prekchat ke lo prek olot brand che prek dak lo langge lingayatism pu la tum chelong lo non ke sensa song record lo la pen mir beda lam ki beda political ahin dame aja tami recognition du don lo ling nili ang bong lo jolong adha Karbi de Karbism bu si ge tok pu ata henone seta tum ke hong hari bole che tok na jong si akut tum chedan bom lang pen longji bulote hong hari nili do penang di phu bale along ka prek tum jir pu tum ta nang pu la pen service pu ta lang tu nang pu nang tumi sensor pi chet tapon Karbism bu si tok la tamisen henone Karbism bata dake pila lingayatism po son bang po Karbism bata la son si non ke Karbi tum phan ta la son chisong nang ye bang thur nang po la pen long nang po itum Karbi na kot hong hari di la pen Bodo tum ke non long po religious ko tolong po la pen sensa song man hisab lakha pon po lake bathau religion matum na Bodo tum la son lo la si tum Karbi tum ta la bang kachirim ji bang kenang sot lingayat akhai tum ta la son che song bom kon le ka che song pen non lo tum long lo la pen non ge la lingayat akhai tang lingdism re adhorom lo bu la si tum Karbi tum ta non ke la son si claim nang po la pen ki claim da dolo bon nili chine tengke la pen ki chunyang ring da do po Bodo dong ke chun po itum Karbi tum la bang kenang sot lo hong hari la pen ai tum jong si kaprek hong hari pen alam kaprek irlang bote la ke avedelo sa Karbism bu bang ke chelon seta hong hari pon le chir pona la ke itum Karbi khai Karbi religion le itum hok pona